uthi uIsaya bekhe wanexesha uThixo lokujonga abantu bakhe, wafika bemflathele futhi betyupatyupeka ezonweni. Uthi i-action eyathathwa nguThixo, wabiza i-leaders meeting yezulu eyayine-agenda enye okokuba ngubani na oza kusiyela ezantsi emhlabeni. Livela apho icebo losindiso xa kuphendulikwe komJuda thuma mna. Livela apho icebo lokusindisa ngokaYohane kwivesi yokuqala uthi ulizwi waba yinyama, futhi according to uYohane okanye according to ababhali, when uYesu became flesh wayephethe icebo likaThixo lokuzofuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Phakathi ke kokufundisa kwakhe nokuphilisa imilwelwe nokuvusa abantu abafileyo, ndibhaqa okokuba it is in human nature okokuba xa usenza into entle okanye le nto uyiyo uyinikwe nguThixo, abantu kanye abantu baqalisa ukukuzonda. They do not hate who you are, but they hate what you are, because apha ngenxa yokuphatha icebo likaThixo ungatshelwa loo nto uYesu kuJudas. Yile nto ifaka uYesu engxakini, it is because of uphumelelisa icebo likaThixo. Yabona ke nalapha ecaweni xa ungathi uphethe icebo likaThixo bakhona abakulindileyo futhi abekho kude kuwe, balapha ecaleni kwakho aba baza kuqulunqa, aba baqulunqa iyelenqe ngawe. Kwenzeke loo nto apha, kwenzeke loo nto because of icebo likaThixo lilweli enzakalisa uYesu, lilweli enzakalisa uYesu. Kodwa ayoplani yam le after yonke imisebenzi emihle ibisenziwa nguYesu, after yonke imisebenzi emihle ebethunywe okokuba azokuyenza uYesu, kunye kumisebenzi kubantu ebebethunywe okokuba azobasindisa, kwabonakala ikakade lomntu, but because of okokuba kuso sonke isono likhona icebo likaThixo, nangoku uJudas angcatha uYesu likhona icebo likaThixo, nangoku uYesu ame phambi kwenkundla kaPilato kuvela icebo lokusindisa, kusinda uBarabhas, kwabekhelelwa kukaYesu. Athi abantu ebebelapha bathi sikhululele uBarabhas, usinika uYesu. Lonke lo xesha kusinda bam umphefumlo womoni. Lonke lo xesha uBarabhas is becoming a beneficiary until the plan of salvation is still alive. Until the plan of salvation is still alive. The plan of salvation is still alive. Why? Basemveni kokuba ndiyafuna ukuyithetha into ethi sixolelwa, siphiliswa ngezo ntlungu zakhe. Because of intlungu kaYesu Kristu, uthe xa exhonywa emnqamlezweni, uyabona rhatyabe injongo ibiyekokuba ahlazwe uYesu, injongo ibiyeyokokuba ave kabuhlungu uYesu,
not knowing okokuba unomphefumlo womoya ngonqamlezo ozawusinda ndimguyesu wayesindisa kuphumelela icebo likaThixo uthi namhlanje ndabonawe eparadesi icebo likaThixo lokokuba kubani lokokuba yabona mhlobam wathi uzawuphumelela icebo likaThixo uyaziye kuThixo intaba ibe ngathi ziyawina because akusifiyethu bayanijoyisa abangabethelela not knowing okokuba namhlanje eyona njongo yakuza kukaYesu ibikusindisa kodwa namhlanje ndixakwa yinto ethi how do we move on ithemba lethu libhubhile enkanjani nemeko umsindisi wethu lo uleluthula apha. This is the redeemer of our soul. Abantwana basekhaya, this is victory kumasu. Sisuzukolelo bantwana basekhaya, athi umbhali, it is peace that surpasses ukuqonda kwethu. Uthi phakathi kwenhlungu zelizwe, uthi phakathi kweziphithi bantwana basekhaya zelizwe, nisuzukolelo bantwana basekhaya. Ngokusizibhaqaba kuYohane chapter 19 bantwana basekhaya, uYosefu ehamba yocela umzimba kaYesu Kristu kuPilato bantwana basekhaya, badibana ke noNikodimo bantwana basekhaya, bafike bathathe umzimba kaYesu Kristu bawusongele ngelineni bantwana basekhaya, ngababona zigildasi yakusondeza okabababangaba ngasisonga lo mzimba kaYesu Kristu, ngasisonga lo mzimba kaYesu Kristu. Mhlawumbi nani iintlungu zenu ningazifaka apha bantwana basekhaya. Ukhona ulama bantwana basekhaya abamfanele apha bayikhaya bemaXhosa, bayikhaya bantwana basekhaya kwaXhosa ubulawu bantwana basekhaya liyeza lethemba lapho icama likaThixo liyathuthethuka bantwana basekhaya, ngoba kaloku ungathi ungajugukile abantwana basekhaya usabila bantwana basekhaya. And then kwenzeka i-relocation and reposition umzimba kaYesu Kristu. Ususwa abantwana basekhaya in a position of grace, in a position of usindiso bantwana basekhaya. Hamba yobekwa engcwabeni bantwana basekhaya, kuvakala ngathi kugqityiwe, kubonakala ngathi kugqityiwe. Bona bantwana basekhaya therefore allow me okokuba ngaba ndithi kuni mvumeleni uThixo amane relocate kwenye bantwana basekhaya akunafana kwenye ngoba kaloku amaSirayeli ngokuThixo athi kubo sabakhupha amaSirayeli iwasekulizwe ebaleka masinongosi kwenzeka iplani kaThixo ngoba kaloku bantwana basekhaya akazukwazi oba ngaba bahlala ekwafaro. He needs to relocate and reposition abantu bakaThixo because the other side awaits bantwana basekhaya, because the other side awaits awunakwenda naba bantu bakaThixo. Awunaba bantu bakaThixo bafuna intuthuzelo, bafuna intuthuzelo. ezantsi kwale ndawo bakhona abebephiliswa nguYesu, bakhona abebevuswa nguYesu. Ifamily kaYesu ikhona apha bamhlala, babukele xesibe kusenziwa i-postmortem ne-pulse check ngomkhonto ephangweni.
babona umbono ombi womzimba owonakeleyo, but into enditsalayo uthi umbhali kwaphuma igazi elathizayo. Ndanento ethi it was not just blood, but it was blood that was meant to wash away our sins. Ngithanda kade kuphumelela Radebe icebo likaThixo. Akusonakala ngapha uyalungisa because owethu uThixo akuphelanga engathanga owethu uThixo uphelile. Yabona uba umazi uThixo lo uchazwa ngommbhali athi noma lo muntu ungonakala owangaphakathi uyahlaziyeka. Yiloo nto wena mamhlanje xa ezantsi kwalomamehlo uphela ithemba ndifuna ukuthi kubantu abalapha loluzovu ngosicebo likaThixo lokusindisa uyabona ke mamhlanje xa uThixo ebona icebo, xa uThixo mamhlanje ebona icebo uba uyandiphilisa, uThixo xa engavumani wabonakala emlilweni ophindaphindwe kasixhenxe selikumdali isithi gqibile ngabantu bakaThixo engathanga owethu uThixo. It is over, it is not over mamhlanje, ibhithwa yikwenye mamhlanje. How are you saying? What do you have to endaweni yokokokuba ngaba sibathuthuzele abantu bakaThixo suke sabathuluka konfina wam basabehlabelela namhlabelela uthi inhliziyo zethu ziyakulela konemiphefumlo yethu iyakhangela. Ngakho-ke ke bantwana basekhaya khanekhe nisondele ngeneno, khanekhe nisondele ngeneno nichukumise umququmbelo wengubo yakhe, ngoba kaloku bantwana basekhaya ngosindiso bantwana basekhaya ninokhono kufuneka yapha kuni bantwana basekhaya is to stand ndifuna uthi ke ukuze nikhululeke kula makhamandela endiphakathi kwawo kwelilizwe, hambani bantwana basekhaya niye kophondo silasi eselolongeni awubamthumisa uThixo bantwana basekhaya bakhululeka makhamandela bantwana basekhaya. Mhlawumbi nindiva bantwana basekhaya ngelimini ngendibele namathambo omileyo. Mhlawumbi nani bantwana basekhaya ningala mathambo omileyo ngoba sisisusindiso bantwana basekhaya. Athi uThixo uyesekile ingabana uphila namathambo. Uthi mathambo adini liveni ilizwi likaThixo ngakho bani nikwamandla to declare and decree healing upon your lives, to declare and decree bantwana basekhaya restoration of what the locusts have stolen bantwana basekhaya. Awuyihlangoyo yingwele usekule ndawo usaqhithi nkosi yam usebenze. Ndivumeleni bantwana basekhaya ndithi uThixo ovayo uJehova Elroy, the God who sees. Ngabantu abantwana basekhaya ngolusindiso lukaYesu Kristu nikhululekile ningakhamendeleli elilizwe. Allow me to say, allow me to declare and decree ngokokuba ngaba nikhululekile. Hayi mawami ngesamalo wasala Yesu Kristu waseNazaretha nokwindla hambachitha intente bhuti wam sikhoduke. Uyabona mamhlanje indlu igcwele mamhlanje. Umyalezo bendofumana apha kwathiwa ngabantu bakaThixo aba
The reality is, Khatebe, zikhona i-church members. I-Passover ziyadlula, you are just a church member. Ifumaneka encwadini, uyarhuma, uyanikela, you are just a church member. Passover, kudala zidlula, and every year you are just a church member. Zikhona i-church members. Kukho Khatebe abangena ecaweni kuba kungenwa. Bakhona balapha. Yabona ke Khatebe, ingozi ye-church members zisebenzisa i-protocol seyingasebenzi. Azilani xa kuzaba kungenela. Kuzawuchukumisa isazela ze-church members. Eyona nto ebengizamele kuyo kuzawuchukumisa isazela ze-church members. Sendithe xa ndiqala, the plan of God ibikukusindisa. And that's why you are decorated with uniform never sneaking. You are thinking pastor, but you do not have Christ in you. It's not Kukumisa, it's not there. Fululesu, a son of Fumane. But when they are now, it is dead. But you come on, it's not there. Mama, it's not. Umi, we're not for God. Who's on fire? What does the children get for? Who's the trouble that I don't get? I will take us a shame. I will take in the pain. I'm church members. Satan protocol is out. Church members. What was scandal? Today, it is not just a random day. Today, it is not just a random day. It's a day of remembrance. Oh God, uYesu phezu kwentaba yokhayikhayi wasifela. But umbuzo wam, is his death in vain now? Ngokubalapha kwakho apha ngoku sisezantsi komnqamlezo, ithizile ingazi wathani kontukuwa. Ndiza kuwe mhlobam, owona msebenzi wenguceliwe mna ibikukungcwaba uYesu. But ndiyafuna ukuyithetha into ethi ngokufa kaYesu makube kanti nathi sizayibona inkosi. We are not here by mistake, but we are here on purpose. If you do not know the reason of being here, seek God. Thixo uyakukhanyisela ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen.